Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, berjumpa lagi di channel Belanja Online. Di video kali ini kita akan review Luba Anaba ya. Nah, ini kita coba buka isi dalamnya teman-teman. Di sini nanti kita mendapatkan botolnya. Selanjutnya di sini ada brosur ya. Brosur seperti ini. Kemudian kita juga mendapatkan sendok seperti ini teman-teman. Nah, ini ya untuk Luba Anaba. Bisa kita lihat untuk tulisannya di sini timbul. Oke, ini ada komposisinya. Kemudian untuk berat nitonya di sini 130 ml ya. Ada komposisi, aturan minum, tentunya ini sudah halal. Kemudian di sini ada khasiat membantu meredakan batuk dan hidung tersumbat. Dari bawah seperti ini, dari atas seperti ini. Kemudian kita bisa lihat juga dari botolnya ya. Tuh ada tulisan Luba Anaba, tulisannya timbul. Di bawah di sini ada tulisan Bumi Wijaya. Nah, untuk isinya di sini bening ya teman-teman, seperti ini. Kemudian kalian harap berhati-hati karena Luba Anaba ini ada produk yang palsu ya. Nah, bisa kita lihat. Sebelah kiri ini yang palsu. Untuk perbedaannya itu sudah saya bahas ya di video saya sebelumnya, silakan untuk ditonton. Oke, bisa kita lihat teman-teman, untuk produk yang palsu nanti tampilannya seperti ini. Dari isinya di sini berbeda ya. Untuk yang palsu di sini gelap. Kemudian tidak ada tulisan Luba Anaba timbul teman-teman. Jadi harap berhati-hati buat kalian yang membeli Luba Anaba yang asli. Silakan check out di keranjang kuning atau link yang ada di deskripsi video ini. Sekian video kali ini, semoga bisa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.